IFM News. IFM Report. Lokal. Nangyaysuwat ti Department of Trade and Industry Ilocos Norte ti Fair Trade Laws Monitoring Activity iti agdo mga establishmento dito syudad ti Lawaga. Inaso nga aktibidad ket mangkita ken mangipasigurado nga amin ang negosyante ket sumursurot iti lintag kanunaan ti consumer protection ken fair trade regulation. May naiiretoy umabot iti 80 ket 3 nga establishmento ibinisita ti Department of Trade and Industry tapno kitaon no nagtulog da panggap iti fair trade laws pakiramanan pa iti price tag law, business name law, product standards law, kanda dumapay nga inayon ti Department of Trade and Industry isig sigurado da paya tiya panaga monitor karagi Philippine Standard Mark kan import commodity clearance stickers. Kabayatan na karagupan karagi na bisita ang establishmento awan tinaduktalan nga nagsalungasing itilinteg. Para kay IFM News sa Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM.